M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndikayang'ana mtanda wodabwitsa, pamene mfumu ya ulemu inafera, phindu langa lonse ndiwerenga ngati ndataya. Ndikhutula mnyozo pakunyada kwanga konse. Ambuye, letsani kunyada kwanga. Ndipulumutseni mu imfa ya Khristu Mulungu wanga. Zosangalatsa zomwe zimandikondweretsa koposa ndizipereka nsembe ku magazi ake. Onani, kuchokera kumutu wake, mapazi ake komanso manja ake, chisoni ndi chikondi zikuyenderera munsi mosakanikirana. Chikondi chimenechi ndi chisoni kodi zinakumanapo, kapena minga kupanga nsangamutu yopambana chonchi? Zonse zachilengedwe m'dziko zikanakhala zanga, zikanakhala mphatso yaying'ono chotere. Chikondi chodabwitsa, umulungu wodabwitsa, mzimu wanga, moyo wanga komanso ine ndense ndizisowa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ndikakuyiwala iwe Yerusalemu, dzanja langa lamanja lipuwale. Mbali mwa mtsinje ya ku Babuloni, kumeneko tidakhala pansi nkumalira tikukumbukira Ziyoni. Kumeneko tidapachika apangwe athu pa mitengo ya misondotsi. Kumeneko anthu otigwira ukapolo adatipempha kuti tiyimbe nyimbo. Otizunza adatipempha kuti tisangalale, adati, tatiyimbiraniko nyimbo za ku Ziyoni. Tingayimbe bwanji nyimbo ya chauta ku chilendo ngati kuno? Ndikakuyiwala iwe Yerusalemu, dzanja langa lamanja liume. Lilime langa likangamire kunakanaka mkamwa mwanga. Ndikapanda kukumbukira iwe Yerusalemu, ndikukuona kuti ndiwe wondisangalatsa kwambiri. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndikakuyiwala iwe Yerusalemu, dzanja langa lamanja lipuwale. Chilimbi 2. Pamaso pa angelo ndidzakuyimbirani Mulungu. Ndikukuthokozani inu chauta ndi mtima wanga wonse, ndikuyimba nyimbo zokutamandani pamaso pa milungu. Ndikugwada mowerama kumaso kwa nyumba yanu yoyera. Ndikutamanda dzina lanu chifukwa cha chikondi chanu chosasinthika, chifukwanso cha kukhulupirika kwanu. Mwakweza dzina lanu ndiponso malonjezo anu kopambana chinthu china chilichonse. Pa tsiku limene ndidakuyitanani inu mudandiyankha, mumandilimbitsa mtima ndi mphamvu zanu. Mafumu onse a m'dziko adzakutamandani inu chauta, chifukwa amva mawu apakamwa panu. Adzayimba nyimbo zotamanda njira za chauta, pakuti ulemerero wa chauta ndi waukulu. Ngakhale chauta ndi wamphamvu, amasamalira anthu otsika, koma anthu odzikuza amawadziwira chapatali. Ngakhale ndiyende pakati pa mavuto, inu mumasunga moyo wanga. Mumatambasula dzanja lanu kuletsa adani anga okwiya. Dzanja lanu lamanja limandipulumutsa. Chauta adzaona kuti cholinga chake pa ine chichitikedi. Chikondi chanu inu chauta chamuyaya. Muyipitirize ntchito imene mwayiyambayo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pamaso pa angelo ndidzakuyimbirani Mulungu. Chilimbi 3. Mwana wankhosa amene adaphedwa ndi woyenera kupembedzedwa ndi kulandira ulemu wonse. Inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu, ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, popeza ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonse zikhalepo ndipo zidalengedwa,
ndinu oyenera kulandira bukuli ndi kumadula zimatiro zake, pakuti mudaphedwa ndipo imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, achilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuyimba mokweza mawu kuti, Mwana Wankhosa amene adaphedwayo ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mwana Wankhosa amene adaphedwa ndiye woyenera kupembedzedwa ndi kulandira ulemu wonse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe 2:14, 17 ndi 18b. Abale anga, pali phindu lanji ngati munthu anena kuti ndili ndi chikhulupiriro koma popanda chimene akuchitapo? Kodi chikhulupiriro chotere chingamupulumutse? Choncho chikhulupiriro pachokha chopanda ntchito zake nchakufa basi. Uyesese kundionetsa chikhulupiriro chako chopanda ntchito zakezo. Ine ntchito zanga ndikuonetsa chikhulupiriro changa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa la chifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa la chifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Ona wachira tsopano, usakachimwenso kuti chingakugwere choopsa china kuposa pamenepa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ona wachira tsopano, usakachimwenso kuti chingakugwere choopsa china kuposa pamenepa. Mapemphero. Tiyeni tiyamike Ambuye Yesu amene atakwezedwa pa mtanda adakokera zinthu zonse kwa Iye mwini. Ndi mitima yokonda tiyeni tipemphere. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Ambuye, misteri ya mtanda wanu ithe kuwalira anthu onse, kuti onse athe kukuonani inu monga njira, choona ndiponso moyo. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Onse amene akumva ludzu lofuna inu, madzi amoyo, amwe mokwanira pa nthawi zosatha. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Tsogolerani onse amene amadzipatula kwa inu kamba ka tchimo kapena manyazi. Tsogolerani onse amene anadzipatula kwa inu kamba ka tchimo kapena manyazi, kuti athe kubwera kwa inu ndi kukhala nanu nthawi zonse m'chikondi chanu. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Alandireni abale ndi alongo athu onse amene adamwalira ku nyumba yanu yakumwamba, kuti akagawane nawo chisangalalo cha Virgo Maria wodala limodzi ndi oyera onse. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye pamene tikupemphera kuti
Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, kulemekeza nyengo ya Lenti kuthe kutiyeneretsa ife kulandira misteri ya Pasaka ndi kulalika chipulumutso chanu ndi matamando okondwa. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.